Posia ungo nyita wo posia wololo unando mandwa ondo medezia ba ana gwathikiwe medezia ba ndio kile wewe mwangu ngori ai dani kula cha mudano ka zikende nago mudananga ino muzio ni wabika. And this is the collabo And this is the day. And the day comes Jibuose ungu posia ululu yeah you mondio wembunde se kitaba la batabya okay na kwandi konya kulandi tonga ngana na ite na mwezi no mania ino ngitane gwa balabela isine ba kinji kinji ni joke ana joke unaomba timpinge ana joke zake mweondo joke open ugawa uyimena iwe magwam ina mwando ai ete kukulia nikwethe ana mafeeling nisi nona ai jua kuna ngita wethe bado wendo ukunza muongo wendo tula mwanda mara wethe wendo tona ngita ndi na ndo alange ni kuona makiliti okethe ikule ngita kwa kuna okegwe ni leta nyekindu jambe na wara ngita nigwa amyo urinye na sia itwe nisi yagwe nando kwanza nando man zize na ingwere ngita ni thana mana ni ebinda yakwa yaika kila na iwenga inati uko lwambia ngineka andu ma you wonede mawite mbumo ma kushangilita bantu bawe bendoni na winge no ziri wendo mambe yako ngaya ndeti ne kayo kweti unamu bila jitambia na baadhi yebende te wadi mula kuzi okatema wadi na wadi mangi magume me lidi muya ya niniwe za open za open yeah jambe open isu ni mikatiko lompene kuna wagade ona ni mikatiko yona wagade namba zimbingilezi yako na mikatiko iko ni open yesu ka open ube ndo kaweta open mikatiko awezi nebende anundu ukila sio kunete ngita yuwa kunana yuwa tule waza yeza namba ile weza la pala lokomo wala namba 4 kwa bahati wa kuna weza onawe balokitwa modoni nengena we open nini Ditaketa iti palo masungita nigo wamini opina wabe niemo taizini za yagwe undu yambu ona amokela uyona mayinama ngita indi nazoyi kondro andoi mundu nazo bizingita ngamukwata ni mwana watu ikiyekiko ni mwaba jobo jama isha bizikae kanzani gwe nona bibatu ambeyo kuna mwana ni gwa munuka walinde ka tik dani ona ngalio kweta pose kunde ndazia ipo na lethia na isi kiba niwe seneke kudai jambe pai kindu ka kona ngitani utesi ukiamba munuka kindu utatona kwamba munuka ndo kuna ngitani chaila kwamba kuma ba yuka ile dam ukisunduka tona kwamba na munuka nikendoke kuna utesi unduka tona kwamba nduke kuna ngitani da yana nesi yakanya anwezi niona bonukite nondu tuneka mbene ndaze nesi ngitani yakanywa jiwe wangu nene wewe kunete buni ngokuneana kanywa tirudu yogone tirudu tili lakini mutiani ula wako muthuku ndebo mutiani ula muthuku wakwa wiba dane ndo mukona mwinete nyeziba kondebo buye tsupo unebo jine kula zenu lo ambingie kanyo nondo nyeyo wa ndo wana mondo inete nayi na pocha ungu begol tudu nengwe kako pocha ungu bana nengwe ka yuzani we junambe ya kuina na ile ngitayo ngame na junambe kuna junambe ya kuina ngitale ite jutizani we na yuka kuwa baka na mondo ambingie katika rhythm katika ngita rhythm pe rhythm ro no kuna wine na bengira tona nigo ko nege kwimena mana bengi utatona ukwena ina bika bantu ngambe yako na kothethe be mundu ane block ye thani mundu ambingie wethe ona wa manengita ukwina nduka ina nejo na mwini akona solo tiridu mwini ulai ba maikini akona solo tiridu nondo tiridu musionto na kona winete taisi au teketha kota ile kwithe you nuwezi
nunganganite kindu ichu ama nungangichuke ba na nungangana inge kwini tukitona Hey tukitona kaka nambo kutoni hai bitindienza wakenge tutu bitindienza wakenge kaungune buba kwa kunelero na bitia kana mbiye wa bitia ndo ngama joende ya mo kula ukakwata ya kakena diudanu kitu wote diudanu kitu ito na kwete mulawo na wa bitia ndo zianza utunga bitu ambi aye ko sio ngama konde bwana bitia ngona kanisi ogena titindu ai na yule bitia kuma mwambie ndo bitia bonde ngoke tena wezi rurika na sio yuna wende betia yuna wende betia ngita with ya neta ngwego omyukelele jena mao nene kwati mundu mangane kwati na chao korobi kinyingo kaba ila ai nyei nyingo kaba ndo yented zeyenye aya pe bandu bange na nae wadira kuya washa pusi haungu kwanza tuti po wa kunileta ba isi kinyayu no nji ona ya biro nji ni bado kaka isi kinji nei kwambie ende ba wa vini ondo kwa dari di moni ondo kwa dari no kondo manda kunje baba kamba ni bama hawe ndo kama mkute tote yo tunde tote oh very good ni wakanyita tote oh tote oh ona konda mama kwa tondunge oh ayingita no ndo wakwana by the way bana ya sound nó sẽ đi món đây rồi we tutu tete oi lo ben yuko ne wewe wanazu wa uje da tutu kada na wewe mzee ndio pale no na zaidi na matubu kidogo kama na ya ne Uyo niyo kwa sana. Ai. Kwa wadhingira kunipata nayo. Pe wadhingira kunipata nayo dizai. Mipango za one. Mupango wao nuze kama muko kasya. We amuka kwa cha. Ambia. Wambe wamuka ni ochu endete. Onyiche iba kwa ne o. Ya mawezo isioka Isolozi ambara. Amba
nende vitamina zine kundezo Hey, neno nene manda na lewa utuko. Neno nene tolde nurundete. Tolde nurundete toldo. Tele utuko. tele tolde. Tele tolde. Yeah. Awambira. Yeah. Zila cloud ke ba kende na utsonga. Na iba kuna iridi mwingi na igwazi mozo. Nitungia abo. Enge mana jera wa kititu. Kititu ndiye ndakukamana kumana. Kititu no akia no ambie kuiyata na nenge. Kalaka kupe ka hiyo. Ka kwata mic with ya ka induke the zani we ngingo ke kwata ni na muto. Nye na mumize kanisani. Musyi. Kanisani no ko na ku mwingi. Lakini okite akande kwa irisi kuruka kala na anda kanisani ya isi. Bandu nandi kiro ndiye kulo kwa Musyi. Wa kanisa yesu awenda no. Nibona amosi kanisa. Ai mwini muzemo no akwaya kititu. Kititu ai mwini muzemo no akwaya maana ambaka embu. Ningine konete ukethe ai nukite stage yaku. Ukethe abalaka ongamie ona kaithingitha. Na kila tapikane sasa utungia stage. Kila ngutamuka yoko katamuka. Wethi akatamuki. Amungu kuni pesha. Dane oze woni ndo tungie bu stage. Nyane utungia bu stage. Naende ona kwose yo. Mwitondokele. Twinenda nzindokele. Papa yake nuketa ukutunga na uga na akili ya kutunga yo nomba yu asine na me usungia ai nemene na me okela ndike ngegecha kuna mbige bagire chao ya magere mbuma zaidi ya ila la masai yo zaidi ne ba no ngona yo zaidi da ne sula ya papa so no na ne munyo yo ine bagire no ngona yo haone mbuma ajo na ndike yangu anzio unamona hiki yangu anzio na tembera la mimi zaidi angali yungu ni aona angina la mimi munyo Mwenye ni kidongwa. Jo na ndio ndio twa white. Ndio na twa zaidi na umelo. Wewe mundu. Peke ndo kike kenzani. Na impact yuwe ndo ama elo na anoka kwa stage. Dancing. Pe ukindo kemu yukila kini fresh aka tu asiombe. Rona mbadizi ya kusia unene. Kwanza yule waena kidito komano ko ndebe amlo kethe. Wewe kemana ju. Na be ngwe wa charlo jini. Muthuku munoe kwa office ndanzi andalani. That no is you boys you go on whatever you can use no go there not have you with the in your lang and more there. Ede. That ne boys ye kan go tabi. You ningen awadi no is na dimba ndini sio ndo ngo kone wae. Lakini no kama no get the stage if we are go ongele to few sasa. Ive kindu kile. Stage if we are no go ongele to comedy. No no man no we go. Hey you. Ko dai. With you we. But kana ni wadiro wa nena. Tola wa take kakati kusya nyamwenje ndo ande muka judila tu nena tindanzini to inena isuta inete juto nena kila kende baya elo nyota sika na wena mushikaji wa kwenye itu yabenga wa na no kai wandu yai ukivuga ai uzaidi amatami efyu na iba mwenye kitu chikimbe kama ndo kwa kwa witane tu kethe ai wa malu ka buwe mu ukia wathi neta we show ne uko mukona kwa show ka na ziwe na kukuli inde tombezi ambaku maka nondo we ndio na zaidi kwa ile ya ukuite buku nondo yu we thikisindo kule mwana matili ya simu yu we ayi kila kiende kila wene naambia enoke nikire ngo ibwao na nozi no ya kitongo nenge ngwazia no na inaambia na pika akandu yoke watasika light nona ono kwega wiga ama baluka ona mo ona stage ukatinyiwe wiza ile anila noti nene ya kena ono mundu sio amukwata wiyo amkwata nta kayo kugolie na yo mwathi recording ila mwathi recording mwe studio mwe recording Ziwe material zimano mauma nono yu wathi no wobe the when wobe the ende bose unguno amina endo ziwe mundu mukomwe wakoza kuitwe ndalane ambe ye mwana siasa otembesa eti abwana mundu mukote ketimba nondo we akune awasu kula no muka na ndumo ndikulie isuno watikite no we atikite bugune ndi dani andikite zima hapa lakini sita sio bone da onine na ndazini na ndiona ndo matana andioka ndiisunga
disiki ya chau sindi unaona sindi yetu kiwe pinda yasa ndikilike ya mati lionde sawa ona tu ina gethito to yana na kindu kia akilini kwa shambi gende na ondu wesileti teziete vanhu va malende tanena undu mutume mwesileti wa isunga na mundu akiyakashoka yakate unyo kaino mudho embu ni zile junda undu akila zwa kuthengea na akasonga karati haya ndi mana nekile na uthengea ukathengea giako ni ukasonga ko ni mukuinde